In ma itye ka nenowa i Lakwed TV, an ajolo in kun nongo tinni wan watye i Lalia, man kono kabedo ma tye i citi me Gulu ka ma wan watye ka neno yub man ma nongo tye welo tutwal i kit me tekwaro pa Acholi. Ci dong koni ka wan wabilok wabipenyo luyub man wek gin gutittiwa lok madwong. Kit ma wawaco wi atir, pud wan watye i Ilalia man ka ma watye ka neno yub ma nongo gurup me Mar ki Wora en aye oyubo. Cutcut bene dong wanongo ni warwatte atir ki won kom me gurup man wek en aye otit botwa calo won kom me gurup, gurup man ocung pi ngo, gurup man neno gitye ka kwene, jami ma dong tye ka timme mabeco i gurup pa kany ki dong neno pa gurup i anyim. Me acel, mar ki wora en aye in. Nying eni ka in iwinyo, myero omiyi lapeny moni i wii ni ngo mumiyo joni ocako nying ni mar ki wora en aye in. Yubbe eni obino me mako cing ngat ma nongo tye i peko, ma tye ki piny ma nongo pe ki gin mone mo. In ma itye ki gin mo-ni imako cing ngat ma pe ki gin mo wek ikwany en ki ka ma tye iye ni ngo? Obin malo i kin dano, pien i caa-ni ngat matek kene peke. Itek ki lawoti, lawoti mumayo okwanyo in ki ka moni ma nongo in itye iye piny-nyi, dong in-ni idong dano-ni eno. Co tyen lok me mar ki woro en aye in obino pi tyen lok eno-ni. I caa-ni labolle ka wun wuneno gang ma wan watye iye, paco-ni eni ka wun wuneno, ci wuneno omego ma wan obino ka limone, dyerone pud ngat matidi, en dong dano madit. En otamo ni, Ngat ma dong en muteggi-ni en aye myero emak obed dyerone, wek ekwany dyerone owil wiye ki i peko ma nongo en romo tamo ni danone mo dong peke. I ca-ni danone ononge, en ebicung i kom mego ki yo weng. Pien onongo wan oyabo mar ki wora ene ni, ka peko nyo kuc mo tye i kom in latinni, dakoni ka in laco, onyo maro ka in laco, onyo jal woro, Waketo jone ni i komwa because monwa ma wan okelo i gangiwa ni gitye ka woro wegiwa ko giworo megiwa ngo ma gengo wan me woro megigi ki wegigi oweko gurup wa ni eni dok tye papatte moni tye pien Ma nyuto an aromo bedo dyero ki mara. Ok fine pe iromo bedo dyero ki maro ki tyen lok ni joni eno ni wan waketogi gipe i adyera pien gurup eni tye wan Tye acel ento tye iye aryo. En aye gurup me mar ki wora en aye in onywalo adyero. Adyero ni waluro ni wek lamemba ki acel acel o benefiting ma peya o benefiting i lok me peko onyo kuc. En aye wabino walimi wamiyo gin mo me loko kwo pa in. I i Acholi, con onongo lok me dyere tye pien an abedo nene pole lango keken. Lok me adyero onongo i Acholi peke ento ma i Acholi tye because adyero ba ka igonyo adyero obedo mere dong leb ma onongo ocakke ki tung i lango but ka igonyo mot mot ma obedo gin ango? Ma aye obedo wat ma in itye kwede ki lawoti ma ineno lawoti calo dano ma i komi so dong wamiyo nying me adyero odonyo iye after all onongo bene waromo cako nying mapat ki adyero ento nongo marwa ni ngo tye ka medde cito anyim. Kit ma onongo dong kitiyo kwede onongo dong tye kumeno ki i lango. Then watamo ni myero wakoping gine ni ngo wakel botwa kany. Pien cawa mukene waneno aporo bot kombeddi dong tye ka nekowa i jami mogo calo dok i lok me nyom, nyom me paco eli eni-ni. Kombeddi wan dong watye ka poro tekwaro pa lurok ki nini. Angeyo mere wan acel pud lango calo wan langi kacoli wan pud weng olwoko eyo wan bene leb wek awac dong kaman. Kit ca mukene jo mukene pe ye ni langi obedo lwo ento wan oleb acel. Ci ka onongo wun onongo mo ki ka en ma dok pe wuketo lok me adyer pien pa ka calo kobedi in bene iwinyo in ma itye ka winyowa ka kenyo itye nenowa i background bene pe tye wer coli mo keken ma kitye ka tukone kobedi pi lok me dyere wer ma kitye ka goyone weng tye ka bedo wer lango man kono nongo bene pe rac pien man kitye ka tito lok me dyere nyo kit me ribbe li eni ci angeyo ni mot mot bene olo to Kodi wer ma kama eni bicako kati ka wun wunongo nyinge maber. Yubbe eni wun wuneno calo iwaci obicwalo wan calo i community ma nongo watye ka yele ni, wuneno calo obicwalo wa kwene? Me acel tye me yabo wangwa. Me aryo, me nyuto mar i kin dano ki i kin gang. Me adek, tamwa tye me ilo ngat ma dong tye ma nongo dong wa ki i kin gang gineno calo gin akonye pe, myero ki il obin malo. Wakwanyo bene karewa me rwatte ki Mego Rose Amono Abili ma obedo lakancila macon Dok bene i pyem mukato li eni en ocung calo Woman MP me Gulu District ma ki gum marac kwir ma mege ocito ci rem woko. Dong en otito botwa ni cwinye yom tutwal me bedo lamemba me gurup man kun nongo bene otito ber pa bedo i gurup man kit magi. Atamo ni pire tek macalo an abedo latelagi. Omyero amedde ki nywako kacel jami ma tye wek lwak ma megwa gudong pien tye lutela mapol ka dong otelo tela ma peke dong itela tamo ni omyero dong pe ebed ki lwak ci wan pud watamo ni omyero wabed ki lwak pien pud gibino botwa i penyo tam pud myero wakonygi i kit me wot Wek can matitino ma watye kwede i kinwa-ni walweny iye wan kikomwa, bikos wan watye ki peko madwong adada i lobo Acholi. Dong macalo wan watamo ni wacak nying gurupwa-ni ni Mar ki Wora En Aye In, pien pe tye ngat mo ma obia ki cen ma obibino ka konyowa. Ci omiyo watamo ni ka wamako cingwa kacel, ki lwak ma megwa ma wan wabedo lutelagi, dok bene pud gwok nyo i anyim pud gibimito ni watelgi, watamo ni myero pe wawek lwakwa guden can kengi, wawot kedgi kacel. Amito apwo in mego matek twatwal pi lok kedwa. Yub-pi eni kono opong ki yomcwiny keken kun nongo in ineno ni i yub man me dyere eni nongo nongo latin tye ka kwanyo ladit nyo ladit tye ka kwanyo latin me bedo dyere ma mege. I cawa me myel ki yomcwiny, inongo kono ni awobe aryo ma kilwongo nyinggi ni Max kacel ki Bing guyomo cwiny dano tutwal ki myel ma megi kun myel ma megi ka in ineno tye i rwom ma lamal tutwal. Lutino awobe aryo man kono ka in ineno performance weng pa Romeo onyo videos ma nongo tye pa Romeo gin aye pol kare gimyelo iye kun nongo giyubo bedo mamit i rwom ma lamal. Lawer man ma kilwongo nyinge ni Yankee ma en owero wer ni Odur Kok en tye lamemba me gurup man kun nongo wer pa gurup bene en aye oyubo. Wer-ni kono ka iwinyo ca mukene lit tutwal ento tye ka tito bot dano kun nongo jingo cwiny dano ni meni ki wuru pud tye. Neno mit tutwal kuc ki yomcwiny kacel ki awaka ma lumemba me gurup gubedo ki kwede i kare ma Yankee obedo ka mako music video ma mege man nicakke en i kare ka ka ma yub tye iye-ni o kwede wa i centa me laliya. Wer en ma wun wutye ka nene-li en man mar ki wora, en man ma en owero-ni. Wer-ni bene pud obedo wer malit daki. Ci dong pingone dong wer malit, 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 malit tutwal kare weng bene? Ber, amito apwoyi. Wer me neno awero malit pol kare te kare ma wakato iye en aye weko wawero gin malit. Ka iwinyo oduru kok nyo ineno oduru kok, obedo ngo mutimme i kwo pa an ento in ma woko kenyi-ni bene tye gin acel ma tye ka timme i kwoni cawa okene. Co pe itam ni in keni, ka an yang ka awero mega woko nge ni gini dong kare omako kom wan weng. Obedo story na ka iwinyo i acakki pa wer ineno video oduru kok, Gicoyo ni wer eni basing i kom true story, true life story. So kit ma an adongo kwede i kare ma lunyodo oyelle kweda, gucanne kweda, guyelle jami madwong adada. Ento i yo nge an dong canne ni olo twal bene abed ka mo wek akony lunyodo adugu gang ka nongo lunyodo pe, omegina ma nongo wakwo kedgi pe. Gang odoko pur ci pol kare donyo malit i kwo pa dano wek itito ngo ma tye i kwoni. Gurup eni ni mar ki wora ma aweni ki wer ni winye bene malit pien gurup-pi bene ocoko en dano calo an-ni. Ocoko dano ma lutino kic, ocoko mon to, ocoko co ma jamine tye matek. So ka i kare ma abino i gurup eni ni anongo dano ma gitye iye nyo category dano ma iye ni weng en ocoko type dano ma akoko omege akoko wege akoko lumege ento kare ma adonyo i gurup pi kwan acako doko yot acako nongo atye ki wadi so bene awaco in in ma itye kunu ni wat pe obedo me onywali keken Ma teri maber-ni bene dong en watti eno, pien guwilo wiya i kom mamana ma pe, guwilo wiya i kom babana ma pe, guwilo wiya i kom omegina ki lumegina ma gipeke. In ma itye ka nena tin, In ma ineno kit ma ot moni ma kimako kwede-ni tye kwede i cwinyi, pol wan ni weng watye kumeno. Dong in ma itye ka nena, in ma itye ka winya, kica odonyo i cwinyi i kom gurup eni ni mar ki wora en aye in. Tin ka ikonyowa, pwoc madit Rubanga aye biculi iye. Gin mo peke ma wan waromo timone, watye ka tango cingwa botwu i yo mo keken ma wuromo konyo kwede gurup ni eni. Nyuto atir ni ka imito miyo rec ki ngati mo mi ite goli, ci yuto kwede camo wa ki lukwayine. En dong yuto ceng jwi. Dong jwi. Mi bo ki ngati moni mako rec camo jwi. Ento ka imito imina rec, nongo pe. Camo ci dong orwone nongo pe. Nongo peke. Ber tutwal in ma ibedo ka nenowa nicakke i acakki. Ao kwede wa i kombeddi eni ni an amito awac boti jo jokka malo wapwoyi tutwal pi lukowa kun nongo in ma pud peya i subscribing i channel ma megwa calo Lakwed TV tim ber kombeddi eni ni i subscribing i channel ma megwa kun nongo iketo lang wek opo wi nino me lacen ma nongo wan waketo vidio manyen. In kono ma itye woko kenyo yo acel ma iromo tyelo ki korwa en aye in iromo bedo lamemba. Ka icito i canal ma megwa, inongo ka ma nongo kicoyo ni Join. Man en yo acel ma in iromo doko lamemba ma megwa me Lakwed TV, kun nongo bene en dong yo acel ma in iromo tyelo kwede korwa eno. Yub ma tye ka bino i Lakwed TV tye madwong cokcok-ki, kun nongo an awaco bot in ni pe ikeng mo keken pien pol kare wakelo jami ma pe gitego ma nongo wan wayeko dok bene wanongo ni rwatte botwu. Dong pi man, cokcok-ka malo, paka wang ma dok wanen i nino ma lacen.